Hallelujah! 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 Tuzan bantuk caan hi kan i lawmh caan a si. Amen. Hi bantukin caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu Pathian min hmasa bik ah a min thiang thangṭha ko seh. Cun hi bantukin Christmas Revival Program a kan suaipiaktu upa hna nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka nei. A biapi in Sia David cungah kaa lawm. Ziah tiah cun saupin chim a ka ti tuzan hi. A donghnak zan zong si ko ya ka ti. Nizan te khan ti tunai zong kha ka ti rih i a tawi lai ti cun rak i ruah lem hlah law. Khunpiu chet ngah ten sau nawn ten chim dawh ka si. Nain Bawipa nawl si te lai. Tuzan caan ah hmasa bik ah ruat hna u sih ti ka duhmi cu Pathian dawtnak a si. Ṭha tein Pathian dawtnak hi ruat ṭhan hmanh. Aa lo lo cu Pathian dawtnak le minung dawtnak aa lo lo. Taktak ti ahcun Christmas kan timi hi sacrifice temhinnak ni dawk si cu. Kan nih nih lawm ngai in mu nuam ngai in lawm ngai hmanh lo nuam ngai khin hman kan i tim Christmas hi. Pathian ca khin ruat hmanh, Jesuh Khrih ca khin ruat hmanh. Vailamtahnak tiang a phak khi cu va um rih seh. Bethlehem khua cawraw einak kuang i a chuah tiang hmanh ah hin raithawinak bak a si. A thuk tuk ruah khawh a si lo. Pathian dawtnak hi a thuk tuk, a sang tuk, a kau tuk, a ngan tuk hringhran. Zeiruang dah tuchan Khrihfa hi cu Pathian dawtnak a liannganmi tah khawh a si lomi nih cun why don't the love of God hit us? Rak kan hit salo tha. Ma cucun kan i dang deuh lai. Tuzan caan ah naa ruahchan dingmi cu chim khawh a si lomi, tah khawh a si lomi, a lianngan tukmi Bawipa dawtnak nih rak ka tawng seh. Let the love of God hit me. That should be your hope tonight. Listen this message with the hope that the great love of God would surely touch me tonight. Cu Pathian dawtnak a lianngan ning cun a ka tong ah hin a ka tong bal i lianngan taktak in Bawipa misual bak ka si a celh in ka celh lo Bawipa tiah ka mitthli hi tlak har ngai ve nain mitthli he hnap tuk he Bawipa hmai ah ka khup ka bil khup bil lawng hmanh kha za ka ti lo i ka rak bok i Bawipa na hmai ka misual ka si tiah ka rak ti. Kan i uahnak, kan i phorhlawtnak vialte, keimah kan i tinak vialte hi a liannganmi Bawipa dawtnak nih a kan tongh ta lo ahcun a tla kho nem mam lo. Pulpit cung ah cun a tlami lo lai. Thawngṭha pei kan chim cu. Tuzan caan ah kan i ruahchanmi kha i dang seh ti ka duh. Tuhi kum 40 le kum riat kum kua ka si cang i Christmas voi 40 le voi kua ka hmang cang tinak cu. Lai lei Christmas kan hman dan kha van ruat ko tuau. A sik a si ma, a hmaan ma, a dik ma, Pathian nih a cohlang hnga ma? November thla hrawng khin cun kan i timtuah cang kha mu nungak tlangval pawl. Siang nih khuapi lei siangkai mi zong kanmah le khua cio ah tlun ti kha si kha. A cheu le bak cu Christmas ca khi India lei kan kal i kuli kan i hlawh. A cheu cu vai nom duh taktak mi phuai dang khan rak um ve ui an rak i zuat Christmas thah ding mu. Ui ui kha an rak i zuat cu. Le Christmas kha lawmhnak le nuamhnak hi Bible nih a ṭhen i mu nuam taktak khin hman khi kan i tim. Zei hrawnghrang khin dah kan i zat ti cun Christmas zan carol singing van vah hrawnghrang i nungak pakhat hrawng puan bu i zonh khawh cun kan i za tuk kha. Asilole nungak pakhat khat propose kan uar ko tiah kan van sah khawh ahcun Christmas tutan Christmas cu nuam bak kan ti. Nungak pahnih pathum hrawng zan i i leng khawmhnak kan van tuai khawh hna cun kan i lunghmuih em em. Kan ngakchiat lio cun phangphang khat Christmas ah kan ngaih ahcun kan hna ngam tuk. Cucaah cun Christmas puai kan hman dan hi te Pathian nih hin a duh hnga maw? A lungtling hnga maw? A pom hnga maw? A sunpar lingannak hi te a langhter taktak hnga maw ti hi kan hmanmi Christmas cio kha van tuak ṭhan u law cu nih cun na thinlung ah a thar in rian ṭuan seh. That's called revival. Mu cu revival kan tim. Atu hi kan zoh hna tikah Sia David le keimah lawng kan i revive. A dang hohmanh nan i revive lo zoh tikah Jesuh Khrih hi zaangfak te si Bethlehem cawrawi nak kuang te an thlim i va ṭhutpi hau ti phun in an ra. Jesuh Khrih topi ah kan ra lo mu tu hi. Hallelujah! Kut beng nang Bawipa thangṭhat hna usih. Yeah! America ummi Laimi Khrihfabu hi zoh tikah kan phun hi aa dang ngai cio cu yes kan ratnak background um lo tikah aa dan tikah mu a cheu cu hallelujah ti hi a pom bak lomi kan um a cheu cu voi hnih thum hrawnghrang cu pommi kan um cu voi thum leng an pom ti lo. A cheu cu khuaruahhar bak ah hi cu laksawng ngan bak si ko van ti caan ah khin hallelujah cun ti ding si ko a timi kan um hoi. A zeiti si zong ah tuzan cu officially te bakin hallelujah ka ti lai voi thum amen khan nan thinlung dilang nan ti lai zia ti cun di tu tu caan bantuk i Bawipa nih a kan tuahpiak mi a kan pek mi thil hi a lian ngan tuk hallelujah ti phu si. Hallelujah voi thum ka ti lai officially ten si lai mu. Voi thum amen te nan ti lai. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Ti phu si tu zan caan bantuk ah hin. Le kan zapi ten hin ni ca tu zan caan ah i ruah ṭi hna si tiah ka duh i kai thimmi Bible cacang cu Genesis a ngan pakhat a hme 26 hi si lai. Cun Pathian Pathian nih cun atu cu minung kan kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, inn zuat saṭil si hna seh, ramlak i ummi saram he he a ngan he si hna seh, an uk hna lai. A tanglei van ti rih dimi cu tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh, cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Mirang Bible kan rel tikah cun Dominion a ti uknak khatlei chimchim ahcun pennak khakha Pathian nih amah mui loin a rak kan ser lio ah hin a kan pek chihmi a si. Ma cucu Pathian i a original plan a si. A hmasa bik aa tinhmi minung amah mui loin a sermi nangmah le keimah bantuk caah aa tinhmi cu uktu, uknak, dominion, kingdom, government timi kha Bawipa nih a kan ser hram thawk te hrimhrim hin a kan pekmi a si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Van rel rih ka duhmi cu Isaiah ngan pakua kan zapi tein kan theih lengmang mi Isaiah ngan pakua hme par Isaiah ngan pakua hme paruk e nak te lawng kha ka van rel rih lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Hika zawn ah hin the Message translation nih a chimmi ka uar tuk. He will take over the running government a ti. Cun a dang translation tampi 36 hrawng 36 translation dangdang kan zoh tikah a biapi na chim bikmi cu kingdom pakhatnak, a pahnihnak ah dominion pahnihnak, a pathumnak ah authority, a palinak ah princely power, siangpahrang ṭhawnnak. The government shall be upon his shoulder. The authority shall be upon his shoulder. And The kingdom shall be upon his shoulder, and he will take over the running government. Ati. Atu i uktu vialte an uknak vialte kha a tei dih lai, a lak dih lai ti khi si. Cun hika ah hin amah cu kan uktu bawi a si lai a van timi le khuaruahhar fimchimtu tiah a van ti thluahmah mi khi aa tlang thlur in a ṭial i mah khikhi Mirang Bible zoh tikah translation tampi zoh tikah a si lo. The government or the authority or the princely power shall be upon his shoulder a ti dih hnu khin a dang ahcun full stop a chiah a dang ahcun zei si colon a chiah. Le kha hnu lawnglawng ah khan wonderful counselor, the mighty God and everlasting Father, the Prince of Peace timi kha kha khawng sin tang ah khan a ra min si. Hallelujah. Nihin ni caan ah Christmas kan dong kan ti tikah hin voi tampi caan tampi atu tiang zong kan i focus mi cu Jesuh Khrih ca laksawng va pek khi si tawn. Jesuh Khrih ca laksawng va pek khi si. Nihin ni caan ah Christmas ah hin Jesuh Khrih kan ca i a chuak tiah kan ti, kan lawm i kan bia kan thangthat kan ti tikah hin kanmah lei in pek hmasa khi Pathian nih a kan tinhpiakmi a si hmasa lo. A chimmi cu Jesuh Khrih rak chuah tik hin zeitin na ti? A liang cung in khan uknak, cozah, ṭhawnnak, thilti khawhnak kha rak i put i cucu a kan phurh ti khi Bible nih a kan chimh duhmi si. Hallelujah! Nangmah lei khel i laksawng pek hmasa kha a pakhatnak a biapi bik a si lo. Ti kha nini caan ah van chim ka duhmi si. Uknak kan timi, pennak kan timi hi a tampi in um. Bible ca chung zongah pennak kan timi hi a um. Daniel pahnih chungah kan relmi cu zei si pennak pali kong a kan chimh. Cu pennak pali cu Babylon pennak le Medo Persia pennak le Greece pennak le Roman Empire pennak pi kha a si. Makakha Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a mang ah a hmuh ko nain kha a hmuhmi kha a thei lo i Daniel nih a mang a chimh pinah a lehpiak mi chungah khan aa telmi a si. Zeitluk in dah kha pennak hna kha an rak ṭhawn i an rak ngan i an rak lianh. A naih bik a simi Roman Empire te hna hi cu Nemuin Empire, Never Sunset Empire an ti. Zeitik hmanh ah ni tla bal lo, zeitik hmanh ah a dong kho lomi uknak pennak tiah rak auh a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a dang pennak vialte zong hi minung mithmuh, minung i tuaktan khawhnak cun a zeiti hmanh khin a rawk kho ti lo dingmi pennak pawl tiah ruahmi an si. Asinain Daniel nih a lehpiakmi ah khan maka pennak pali cu mizuk cungah khan a cuanter i cu mi cu cu mizukpi cu a dir ko lio ah khan ahohmanh nih cawh lomi ahohmanh nih cawh lomi lung nganpi kha tlang cungin a van ril i kha pennak sawh duhmi mizukpi a ke thir le tlak aa cawhnak kha kha lung nganpi nih kha a van tlak tikah kha pennak pali cuanternak mizukpi kha a parh dih cikcek a rawk dih cikcek ti kha kan hmuh. Cu nih cun Khrih pennak nangmah le keimah ca nih hin ni ca nih a kan phurhmi kha a sawh duhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Caan tampi cu biaknak ah hin kan buai tuk, a biapi in Laimi biaknak ah kan buai tuk. Biaknak kan ti tikah religion kan timi hi religion is not the primary and the original plan of God. Biaknak kan timi hi Bawipa nih a biapi bik in le a hmasa i a hmater i a rak i tinhmi a si lo. Genesis a ngan pakhat pahnih kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh? Biaknak um lo Genesis a ngan pakhat pahnih ah. Biaknak kan ti tikah thlacam te hna, rawl ul te hna, mu cun puai va tuah te hna, rai va thawi te hna, lunglawmhnak va chim te hna, va hawikom te hna, hla va sak i praise and worship va tuah te hna kha ka chim duhmi si. A um bal lo ma ka kha. A um lo na cung cung in Bawipa nih zei ti, Pathian nih zei ti pa Pathian nih it is very good a ti. Cucaah cun biaknak kan timi hi sualnak a phichuak i a rak ummi khi si. Cucaah cun Bible zong ah hin biaknak hi vai Genesis a ngan pali na thok cu mu. Kain le Abel khan raithawinak aa thok. Le cucaah cun Bawipa nih hi hi biaknak lo hin zeizong vialte kha a rak ṭha dih ko tiah a ti. A ṭha taktak tiah a rak ti. Evangelist zong rak um lo, pastor zong rak um lo, missionary zong rak um lo, phungchimtu zong rak um lo, tette khangtu zong rak um lo natein khatian si ko bu khan biaknak um lo bu pi khan Bawipa nih a ṭha tiah a ti. Zei ruangah? Zakhat zakhat amah pennak chungah, amah pennak tangah a sermi minung kha an rak tlong leng i a bia ning in khua an rak sak tikah cu nih cun Pathian kha sunpar le ngannak a pek. Hallelujah. Cucaah nihin ni caan i biaknak kan timi biaknak chung lei i kan tuahmi nih hin Bawipa a lawmhter ṭung lo ahcun Bawipa ca cun a um lo a ṭha deuh. Laimi hna biaknak kan timi hi teh ni ni caan van i zoh than tu dawtnak um ma biaknak ah I don't think so. Lungrualnak teh no. I kurupnak teh no. Huatnak in a khat, hnahchuahnak in a khat, i ṭhenhmalnak in a khat, i lungrual lonak in a khat. Cucaah cun kan i tinhmi ah kha vialte kha biaknak ah kan tlolh cang tikah zeitindah Bawipa kan ram ṭhatter ko tiah kan ti tikah Bawipa nih a kan leh duh ve lai. Bawipa a lawm lo. Cucaah cun ni caan i kan thawngṭha Christmas ni a kan Christmas ni ah Jesuh Khrih hmangin a kan pekmi laksawng thawngṭha pennak thawngṭha kan timi hi kan ram ah zalonnak kan hmuh ding tiang khin aa pehtlaimi thawngṭha a si. Cucu kan theih hau. Cucaah cun hika hin biaknak um loin Bawipa kha a rak i lawm. Biaknak a um i asinain sual ruangah biaknak kha rak umter a si. Kha biaknak Genesis a ngan pakhat pahnih ah Bawipa zakhat zakhat aa lawm. A ngan pathum ah a sermi minung hna kha sualnak an tluk tikah a ngan pathum a hme hlei nga thawk in khi Revelation biathlam 22 21 tiang khi Genesis a ngan khat pahnih ah kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah Bawipa nih biaknak timi hi a kan serpiakmi si. Genesis a ngan pakhat le pahnih ah ni ni caan ah kan kir ṭhan lo si cun Christmas na hmanmi laka si. Cucu Bawipa nih aa zuam lengmang mi cu si Israel hna zong kha a hruai tik hna zong hmanh Bawipa nih direct in a hruai hna, direct in lam a hmuhsak hna, direct in a uk hna. Nain Israel mi nih an duh lo. Lord, give us a king. Siangpahrang an hal. Bawipa ngaihchia tuk. Theocracy kan timi, theocratic rule timi Pathian nih direct in a mi le fale hna thluachuah peknak, direct in a mi le fa uknak, direct in lamhruainak, direct revelation peknak i lamhruainak, karhlannak thluachuah kha a mi le fale nih an reject. Cucaah cun Bawipa he caan tampi cu aa lawm. Cucaah a mi le fale hna khoika pennak tangah a chiah hna, midang pennak tangah a chiah hna kha. Kum zali salan tan kha ma ka si kha. Genesis a ngan pakhat pahnih i Bawipa rak i lawmhnak, Bawipa a diriamnak, a sunpar le ngannak, zakhat a zakhat minung cungah minung hmangin a rak langhter khawhnak nun kha Pathian nih a hmuh ti lo tikah Bawipa a lawm lo. Bawipa aa lawm lo i sal a tanter hna kan ti tikin Bawipa hi zachia tuk ama ruat lai chi. He is the God of justice. A dingmi Pathian dakaw a si cu. Kha dingmi Pathian a sinak ah ding loin kar kan hlan tikah biaceihtu Pathian a sinak a langhter a hau cu. He needs to prove himself that he is the judge as well. Cucaah cun Egypt pennak ah a chiah hna. Kum zali sal an tang. Khaka chung khan Bawipa he umṭi, Bawipa nih lamhruai, Bawipa nih karhlanpi, Bawipa nih cunglei bakin direct in thluachuah pek, Bawipa he hmai ton te khuasak ti kha zeitluk in dah a nuamh ti kha thei hna seh ti kha Bawipa nih a cawnpiak hna. A rau lo, a chuah khawh hna Egypt. An chuak, Moses a hman. Tlawmpal ah biakam ram an phan, biakam ram an phak hnu ah caan zeimawzat cu Bawipa an van i lawm ko na tein Bawipa duh lo ning kar an van hlan ṭhan tikah BC 722 Babylon sal ah tanter ṭhannak ah Syria sal ah tanter ṭhannak ah a donghnak ah Jesuh Khrih a rak rat lio hmanh hi kan chim lengmang bantukin kan thawngṭha chimtu nih nizan ti ni zong an chim cang bantuk khan Rom cozah pennak tangah an um lio a si. Cu zong ah cun Bawipa nih hin Genesis pathum 15 i a rak i tinhmi mi vialte hna kha amah pennak chungah amah uknak tangah amah hruainak tangah Genesis ngan pakhat pahnih a rak hmuhmi ropuinak sunlawinak thangṭhatnak upatnak vialte amah cungah le minung cungah nawlngeihnak a kan pekmi vialte kha restore la ṭhan i la ṭhan i amah nih sunparnak a co kanmah nih thluachuah kan hmuhnak hnga ding caah a rak rat tikah hin cu pennak pi cu a liang in rak i put i rak ra. Hallelujah. Cu pennak na hmuh khawhnak hnga ding caah Pathian sinah laksawng pek hmasa a hau lo. Laksawng pek hmasa a hau lo. Cucu aa tinh pengmi a si. Minung sual i kan tluk ka te khan Jesuh Khrih a rat tiang aa tinh pengmi cu a si. Cucu Abraham sin i bia rak kammi kha a si. Isaac sin i bia rak kammi kha a si. Solomon ah Jacob sin i bia rak kammi kha a si. David sin i bia rak kammi kha a si. Solomon sin i bia rak kammi kha a si. Nihin ni caan tiang Israel mi hna cungah tlam a tlintermi a biakam cu cucu a si. Cucu kan caah teh zeitindah tlam a tlinter cu biakam hna cu ti ahcun a chan 40 le chan hnih a rauh hnu ah kan ca Jesuh Khrih naute kha rak chuak. Hallelujah. Cu pa cu uktu cu a si. Kan uktu ding cu a si. Taktak ti ahcun Mary hna hi minung tampi nih kan sermon ah zeitindah kan ti aa toidor caah a thianhlim tuk caah Bawipa nih a thim kan ti. No, a si lo. Mary hi Jesuh Khrih nu ca i Jesuh Khrih Thiang Thlarau pawitu ding i thim a sinak cu she is the line of David. David tefa a si ca a si. A tlamtlin tuk ca thimmi a si hmasa lo. Na zumhnak kar a hlannak cu aa tel e makha step pahnihnak ah kan chim te lai. Le cucaah cun nihin ni caan ah Christmas kan ti tikah hin Pathian nih hlan kan tein Jesuh Khrih le bang hi cu thah ciami tufa tiah Bible ah ṭial tikah hi khamhnak hi pennak ding ca i Bawipa nih a kan tinhpiakmi hi vawlei sal hlan in a rak si diam cang ti kha zakhat a zakhat a fiang. The lamb that was slain before the foundation of the world ati Jesuh Khrih hi thah ciami tufa cucu nihin ni caan bantuk hin Bawipa nih a tlinter cang. Cucaah cun tukhal hna kha zohhmanh u laksawng an i ken lo an va kal tikah Jesuh Khrih sinah vanmi hna nih an thenmi thawngṭha kha zei a si nihin ni ah David khua Bethlehem ah nan khamhtu Jesuh Khrih a chuak cang ti si. Hallelujah. An va kal tikah laksawng an i ken lo. Ziah amah tu pei laksawng cu a kan puttu cu si cu zei laksawng uknak laksawng pennak laksawng ṭhawnnak laksawng kha a liang in rak puk i ma cucu phung tiah nangmah le keimah caah a kan phurhmi cu si. Tukhal hna nih an va kal tikah laksawng keng lo tein cu khamtu Bawipa cu an va tonmi kha si. Nihin ni caan ah Bawipa nih cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Khrihfabu hna amah tong dingin hika i auhmi minung hi nan si. Na laksawng kha ruat rih hlah. Nangmah lei na thil ti khawhnak kha ruat rih hlah. Atu ah Thiang Thlarau in thawngṭha chimtu hna hmangin Jesuh Khrih chuahnak kong kan in chim cang tikah pakhatnak zumhnak na kal hlannak cu Jesuh Khrih ton siseh. Hallelujah. Laimi hna kan sermon ah focus kan tuah takmi cu born again sermon a si. Born again sermon is not even a public message of Jesus Christ. Hrinṭhannak thawngṭha kan timi hi Jesuh Khrih nih mipi sinah chimmi thawngṭha si lo. Nicodemus sinah a chim i cu hman cu dei lei a si. Zanṭim dei ah a chimmi. Cucu hman cu voi khat te lawng chim. You must be born again. Jesuh Khrih nih a nun chung vialte chimmi hi zei thawngṭha dah a si ti cun pennak thawngṭha a si. Uknak thawngṭha a si. Ṭhawnnak thawngṭha a si. Paul zong nih hin Acts 26 khi va rel hmanh u. Rome ah a phan i inn aa hlan tikah Rom i um chung vialte kha a inn i rami vialte kha zei thawngṭha dah chimh hna? Pennak thawngṭha, Pathian pennak thawngṭha a chimh hna. Jesuh Khrih nih cucaah cun ka chim duhmi cu nihin ni caan i a kan phurhmi hi pennak thawngṭha a si. Cucu cohlang hna u sih. Amen. Jesuh Khrih kan i tong tiah ti cangmi cu pennak chungah cun na um ma tu. Jesuh Khrih nih an pen cang ma cucu cu a zi ci. Cu pennak chungah ka um ko timi fiannak na ngeih lo ahcun na hrin ṭhan lo tinak si. Zero na hrin ṭhannak thawngṭha cu a herh. Hrin ṭhan lo ahcun you cannot see the kingdom of God. That's the message of Jesus himself. Amah bak nih timi cu na hrin ṭhan lo ahcun zero na hrin ṭhan cu hau. A hrin ṭhan lomi cu Pathian pennak kha an hmu lai lo a ti. Hmu, si a hman, an lut lai lo, an hmu lai lo a ti. Hmuh hnu lawng dakaw luh cu si cu mu. Kan i van ṭhat ning cu cu pennak innka pi cu Pathian nih zei tik hmanh ah a khar bal lo. Cucaah cun David nih aa thawh i I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. A ti. Cu nih sawh duhmi cu gate pi hi zeitik hmanh ah aa ong aa ong peng, aa khar bal lo. Bawipa nih na caah on peng. Cucu kum fatin te a biapi bik in Christmas caan ah hin cu pennak gate pi aa on ko nak cu Bawipa nih an theihtermi si hi unau. Pennak chungah ka um cang timi naa fian lo ahcun tuzan caan ah lut ṭhan. Na laksawng kha chia ta rih. Na laksawng thatham cu taktak ti ahcun laksawng kan i thleng lai ee van ti cun $1 ah nan kal ko khua. Pathian nih cun thinlung pei zoh ka cu yes he does. Na thinlung cu $1 kha si cu. Lenglei tuahsernak hi biapi lo ngai kan chia yes kan thinlung le lenglei kan tuahsermi hi aa khatmi si. Na thinlung ah hmaan ahcun lenglei na tuahsermi hmaan lai, na thinlung a ngan ahcun laksawng naa putmi zong ngan ko lai. Ka thinlung Bawipa nih zoh ti fangkhat na thawhlawm thlak kha. Na thinlung ngan ne ma lo na lih. A ngan lo. Cucaah cun na laksawng ka ruat rih hlah. Pathian nih hin zei ah aa tuahnak lai tiah ka ruat lo kei. A zici mi cu amah nih an putmi a liang cung bak in a rak i putmi pennak chungah hin lut tuah. Amen. Lut tuah. Lut tuah. Ma cucu Paul nih a nun chung vialte chimmi cu si ko. Cauk a ṭialmi 13 Hebrew telh in 14 va si ko seh. Hi ah hin a chimmi a biapi bik in a chimmi cu kha pennak chungah va luh, ceunak chungah va luh, Jesuh Khrih dawtnak chungah va luh kha a kan chimmi a si ko ee unau hna. Cucu kan tlolh lengmang ṭung i Christmas kan hmang lengmang ahcun zeidah san a tlai hnga? Ka hrin ṭhan ko tiah kan i timi nun zong hi tuzan ah i check hna usih. Revive timi ah cucu aa tel. Thlarau ah ka ṭhawng ko, thlarau ah kaa lawm ko timi zong nih tuzan caan ah pennak chung kan nunnak ah hin van i check ṭhan tuah hna usih. A biapi bik in kan ruahmi hi zeidah a si? Laimi le bang hi cu pennak kong hi kan i fian tuk ding a si. Zei ruangah pennak pali tangah khuasami kan si cu. Newin pennak, mu Malaysia pennak, India pennak, atu America pennak, Australia pennak, pennak pali lawng hlah. New Zealand e tam taktak pennak pakua pahra chungah a ummi kan si. Kha pennak thar ah na luh fatin te na identity aa thleng ko lo ma? Zei ruang dah Jesuh Khrih pennak chungah ka um ko na ti si ahcun na identity he aa thlen lo. Zei ruang dah na cawlcanghnak zong aa thlen lo. Zei ruang dah na lungput zong aa thlen lo. Zei ruang dah na thinlung zong aa thlen lo. Zei ruang dah Bawipa na thangṭhat dan zong aa thlen lo. Zei ruang dah na zumhnak zong aa thlen lo ee. Malaysia khan Kawlram bantuk kan um ruang ah ko tam tuk tlaih kan ton cu. America zong a si ko cu ka hin Lai phung kha kan van i ratpi i ki tum mi khi zan hna hla va sak hna kan hmang khi i party le zudin ti nom ti kha kan duh tuk i Kannih Indiana lebang cu kan min chia ngai kha mu. Zeiruangah pennak thar chungah kan lut tikah pennak thar chung i a principle setup an tuahmi ning khan comply kan tuah ve lo tikah mu cu dantatnak cu kan i mih lengmang ko cu. Cucaah cun pennak kong hi Laimi nih cun kan i fian cikcek a hau. Kha Jesuh Khrih nih a kan putmi pennak chung i kan hluh hlan vialte kha zeitluk zong in va ṭha, zeitluk zong in va pum, zeitluk zong in mi va pe kho, zeitluk zong in mi va daw kho, zeitluk hmanh in mi ca raithawinak va tuah kho, na pum hmanh kha khak thawinak va pe kho law Jesuh Khrih pennak chung na luh hlan paoh cu muihnak pennak ah na um tinak a si. Cucu nan theih, kan theih a hau. Ṭhatnak ruangah pennak chungah kan lut kho lo. Felnak ruangah pennak chung kan lut kho lo. Pastor kan si ruangah pennak chung kan lut kho lo. Evangelist kan si ruangah pennak chung kan lut kho lo. Cheuhra cheukhat hmaan tein kan pek ruangah pennak chung kan lut kho lo. Pennak chungah kan lut kho cu a vel thawng in a si. Hallelujah. A vel thawng in a si. Cucaah cun hi pennak thawngṭha, hi Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha, Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thawngṭha kong ah hin Adam he Korin chung zong ah siseh, Rom chung zong siseh, hnai peng a si. Hnai peng. Compare a tuah peng. Hi cun Bawipa nih rat kir ṭhan hna seh tiah kan duhnak nun hi Genesis pakhat pahnih lengmang kha si cu dominion uknak pennak kha chung i a duh ning paoh i Pathian nih a cawlcangh a duh ning paoh i Bawipa nih lam a kan hruai khawhnak nun kha Bawipa nih a ṭam hal lengmang mi cu si ve. Rom panga chungah timi cu Adam pakhat sualnak le Bawipa dawtnak hi aa khat lo ee ti. Adam pakhat a sual ruang khan mi vialte cu thihnak nih khan a kan uk ko ti. Cu Adam ruang i sualnak ruang i biaceihnak cu na sual timi biaceihnak a si a ti. Adam pakhatnak mu Jesuh Khrih hi Adam pahnihnak ti zong ah auh a si tawn i the last Adam Adam hmanung ti zong ah auh a si. Asinain Jesuh Khrih nih Jesuh Pathian dawtnak cu Adam i sualnak he naa khat lo i cu Adam sualnak nih cun na sual tiah biaceihnak kha a khiah i asina belte in cu Pathian dawtnak cu a vel kha tampi na kan toih caah bia a ceih tikah khan a sual komi kha nan sual lo timi biakhiahnak a khiah ti. Hallelujah! Maw cucu authority tiah kan timi cu si. A sual komi na sual lo tinak nawl a ngei. Cucu dakaw bawi vialte lak i bawi ngan bik tiah kan tinak sullam cu si cu. Nawl ngei hlah sehla amah cu amah nih cun zia sual komi cu na sual lo cun bia cu khiah nga nain a lak in cun si lo Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi ruangah khan a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Pathian vel langhternak tette a si. Ka duh tukmi Baibal pakhat tein ka van rel lai. Ka duh bikmi Baibal ah aa cang tu hi. Ma cucu Timote kuat khatnak a ngan pakhat a hme 14 hi a si. Ka duh tuk caah a rel bang ka van rel lai. Cun kan Bawipa nih cun a tam ngaingaimi a vel kha a toih in a kan toih i Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin zumhnak le dawtnak kha a kan pek i cu hna cu kanmah ta an si cang a ti. Hallelujah! A biapimi cu ni chan a chuakmi Jesuh Khrih he hin i peh. Maka kha a biapimi si. Cu hnu cun zeidah an pek lai? Zumhnak le dawtnak an pek lai a ti. Zumhnak kan timi hi the foundation of our faith is Jesus himself. The foundation of our faith is God himself. The foundation of our faith is the word itself. Ma cu si. Kanmah minung sinak le hin zumhnak hi ngei kan i tim tawn. Pastor pawl zong hi zumhnak tam tuk ṭhawng tuk ngeimi mara kan rel lai ci. Cancer ca i thla kan cam ah khin a dam lai ti kan zum bak lo. Cucaah cun na ruahnak kha i rin hlah kan ti cu. Kan ruahnak khin cun a dam bak le ti khi zumh khawh si lo. Cu minung nih thiam hngalmi na thi lai ti ko bakmi cu thla kan hei campiak, thlacam kan hei ṭinpiak hin nang teh van i check tuah pastor ka ti tikah vai example kan si lengmang cang ka van ti. Ani mi kha ta van i check ve tuah. Cancer cu chim lo lufah dam hman na zum sai lo kha. Pawfah hrawnghrang hman na zum lo kha. Cucaah cun zumhnak kan timi hi a pek in pekmi si. Amen. Revival sin in amen zong cu van thang deuh tu a si cu. Ruak hummi kan lo lengmang. Amen. Oh, kan in hek deuh zong hau cu. Jesuh Khrih zong a chuah tikah a duh tuk i chuahmi si lo. Aa hne. Aa hne. Vailamtahnak zong a duh tuk i putmi si lo kha. Ka pa si khawh cun ka lak piak ko hi hra hi ka ding duh lo ti ko kha. Aa hne. Zumtu nun cu hnek nun a si. Cu lo ahcun nangmah ning peng na si ko lai. Nangmah ning peng. Hi crusade dih zong ah nangmah ning peng. Zan thum bak kan pale nih an tuah piak tik kan i dan a hau hi mu. Pakhatnak ah biapi mi cu pennak minung ka si. I am the citizen of God's kingdom. Kan zap ten chim tuah hna usih. One, two, three. I am the citizen of God's kingdom. Ma cucu Jesuh Khrih thawngin vancung mi sinak khan hin ni caan ah a lak te na kan pek. Hallelujah. That's the great gift Jesus has brought to you today, my dear friends. Behold, I bring you kingdom government. That's the gift. Zohhmanh, pennak uknak pi hi ko ka rak in put cu tiah Jesuh nih an ti. It's up to you whether you would like to enter into God's kingdom or not. Why don't you choose tonight to enter that kingdom that Jesus has brought for you? Afterward, you can't blame God. This is the time. Atu hi caan si. Minung tampi zong kha kei cu ka um cang tiah i seihchiah tuk lah. I check ṭhan. Hika thawngṭha hi kan i fian lo tikah Khrihfabu chungah hin buaibainak a chuak cu. A biapi bikmi hi thawngṭha Jesuh Khrih nih Christmas caan i a kan phurhmi thawngṭha hi kan i fian lo tikah Khrihfabu chungah buainak a chuak, chungkhar ah buainak a chuak. Kan prophet piuhmi ah a hmaan ti lo. Pathian aw kan thei kan timi zong a hmaan ti lo. Pathian bia kan i fian ning zong a hmaan ti lo. Cucu Thessalon kuat hnihnak a ngan pahnih ah fiang tein a kan cawnpiak. Ma cu ka van rel rih hmanh lai. Thessalon kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pahra zawn hin ka van rel lai ṭha tein ngai hna usih. Pahra le 11 cu hna cu an rawk lai a ti. Cu hna cu an rawk lai. Cu hna tiah a ti duhmi cu hodah si tangah a van hrilhfiah. Zeicahtiah khamhnak an hmuhnak hnga ding ca i biatak kha an rak cohlang duh lo a ti cu. Khamhnak an hmuhnak hnga ding ca i biatak cu nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih a liang cung na kan phurhmi pennak pi hi ko si cu. Amen. Amen. Cu pennak chungah an lut duh lo ti khi a sawh duhmi a si. Tunai kan relmi Bible Timothy kuat khatnak ning cun Jesuh Khrih keimah dawtu Pathian pennak a rak phortu hna he an i pehtlai duh lo. Cu hna cu an rawk lai a ti. An rawk lai. An rawk lai cu chin na thi lai ti khi si lem lo. Zumhnak kan hlan ning kha hmaan lai lo e. Ningcang lo pin khua na sa lai ti nak khi sawh duhmi si. A tangah van ti timi cu ṭihnun khawh ning cu caah Pathian nih palhnak ṭhawnnak kha a thlah hnawh hna i a hmaan lomi thil kha an zumh a ti. Zohhmanh, palhnak, theihnak, thlahhnawhtu hi caan tampi cu Satan ah kan ruah. No! Hi ni ni caan i Christmas ni khua le caan ah Bawipa nih a liang cung na rak in phurhmi pennak thawngṭha na cohlan lo i pennak chungah na luh lo si cun Bawipa a thinhung. Palhnak thlarau na chungah an thlah nawh lai i na nun kha palhnak in khua na sai thau ko lai. Zeirona kan prophet bia hman lo hi pennak thawngṭha khamhnak thawngṭha hi biatak hi kan cohlang taktak lo. Mu cu kan i check hau. Zumhnak kan kal hlannak hi zeiruang na hman lo a basic a simi a liannganmi thil pek laksawng kan cohlan duh lo caah a si. Kha kan cohlan duh lo cun tunai Isaiah pakua paruk e tanglei wonderful counselor the mighty God and everlasting Father the Prince of Peace aa tette khang kho lo a lang kho lo hmuh khawh si lo ngeih khawh si lo lawmh khawh zong si lo daih khawh zong si lo i tluk ah buaibai mi America le bang kan ṭha lai kan rum lai kan kan sinpi tuk lai tiah kan ruahmi ram ah stress zeitluk na tam na stress chung cun na luat kho bal lai lo tlawmpal te tla ma van tlinak in na luat bantuk na lo lai na luat kho taktak lai lo pennak chung um lawng ah zeizong vialte chung hin luat a si Cucaah cun ko ai sang an pakua hme pakhat a van timi cu muihnak chung i a rak ummi hna nih khan ceunak nganpi kha an hmuh cang a ti. Hallelujah! Ceunak nganpi a si. Pathian pennak kan timi cu ceunak nganpi a si. Cu ceunak nganpi chungah cun ra tuah hna usih. Nicodemus a cawnpiakmi zong kha kha ṭhiamṭhiam. Thlarau le ti le thlarau in a ti. Jesuh Khrih nih a timi cu keimah hi tinung cu ka si a ti. Hallelujah. Tinung cu ka si ti cu. Keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si ti he khan aa khat tinung ka si. Kan pekmi ti na din ahcun zeitik hmanh na ti hal ti lai lo zungzal na nung lai a ti. Cu hnu cun thlarau kha a ra lai. Hallelujah. Thlarau. Hika zawn hi Laimi tampi nih kan miss mi si hoi. Thawngṭha chimtu tampi nih kan miss mi si hoi. Hrinthannak thawngtha tiang lawng kan cohlan i cu cohlang mi hna pennak chung a lut mi hna cu Bawipa nih thlarau zong a pu in a hleihluat in laksawng ah a kan pek chih ti hi kan thei lo. Cucu kan thei lo tikah a tang ah zeiti kannih nih kan uar ngaimi cu cuticun Pathian nih vawlei hi dawt hringhran ca fapa ngeihchun te kha a pek. Amah a zummi paoh cun thi lai lo zungzal nun nan ngei lai. Cu tiang lawng cu kan uar a tanglei 18 kan rel ti lo. 18 te zeitin na ti? A zummi cu sual phawt a si lo sanain a zum lomi cu sual phawt a si ko cang a ti. He had been perished. Past perfect tense a hman. Dantat a si te lai a ti lo. A si diam cang a ti. Aa nautat tuk. Bawipa nih a duh a ngaihthiam khawh lomi cu zumh lo hi a si. Pehtlaih duh lo hi a si. Pennak chung i luh duh lo hi a si. Ni ni caan ah cu pennak chung cun lut tuah. Cun Bawipa aa lawm lai. Hallelujah. Ka zawn hna cu nan kut hna van beng law ṭha nan. Yeah. Beng phu si. A lak in dakaw Bawipa nih a kan pek cu. Khamnak lawng hi Bawipa nih a lak in a kan pe lo. Thiang Thlarau zong hi Bawipa nih a lak in a kan pekmi si. Hallelujah. Cu Thlarau um lo cun tunai zumhnak le dawtnak nang ngei kho hrimhrim lo. Ka dawtmi unau hna, na ngei kho hrimhrim lo. PhD ngah lo, doctorate ngah lo, master a ngah lo, BTH a ngah lo. Knowledge cun cun na ngei kho men. Nan Khrih fimnak taktak a simi na ngei lai lo. Cucu Solomon siangpahrang pa vawlei cung i fim bik pa nih a chim. Solomon vawlei cung i fim bik pa nih a chim cun e ti ko el len hlah. Knowledge le wisdom a thleidan nan ka zum lo ahcun phungchimtu ngan pasarih a hme 12 ke rel teu. Ka khin knowledge and wisdom, the difference between knowledge and wisdom tha tein Solomon siangpahrang pa nih a hrilhfiah. Cucaah cun fimnak kan timi te hna hi Bawipa dawtnak ruah peng khi dakaw fim a si a ti cu. Cucu Salm 107 a hme 43 Salm cang cang za le Salm number 107 cang 40 le cang thumnak ah chim. Pathian dawtnak ruah lengmang khi fim a si a ti. Kannih cu fim khi ca va cawn i va thiam khi khi cu knowledge a si. Laimi khi kan chim tawnmi khi nan thei ko lo anih cu ca cu thiam ngai na a hrut taktak kan timi khi Laimi hmanh nih kan theih cu. He is really educated but he's really stupid. That's what we used to say as Chin. Cucaah cun fim kan timi hi Bawipa nih a kan tuahpiakmi kha e a ti i nawlngaihnak he i lak hi si ko ee. Pennak chungah na luh ahcun Bawipa nih a fimmi ti zong an ti. Bawipa i a fimmi ti cu zeitluk in dah nuamh lai, zeitluk in dah ṭhat lai. Cu a lut cangmi hna cu cuticun a kan chia sawsawh lo. Korin kuat hmun la ngan pakhat a hme 22nak kan rel si ahcun zoh hi a ṭhat khawh ning mah Bible ca hi ka van in hrawmh ve hna hmanh lai. A timi cu nanmah le 22 te lawng ka rel ko lai sau lai ca Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan cungah a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi dihlak amah khan caah khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek. Hallelujah! Hallelujah! Kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek a ti. The presence of the Holy Spirit is not something that you earn. It is the gift, extra gift on top of his kingdom salvation. Amen. Khamhnak a lak nan pekmi cungah Thiang Thlarau hi a laksawng a ngan taktakmi a si hoi. Thiang Thlarau hi ṭhuro bantuk ah lang sawsawh ruangah mu mei bantuk pawl in aa lang ruangah khin Pathian nak in a hme deuh tiah ruat lai u cih. Ruat lai u cih. Pathian sining vialte a ngei ve tu Thiang Thlarau. Pathian he an bawi sinak, an siangpahrang sinak aa khat bakmi a si. Cucaah cun Pathian pennak chungah cun uktu cu ahodah si? Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Khoika na kan pen? Kan thinlung chungin a kan pen. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ti cu pennak kan timi cu khika um, khaka um ti hlah u. Pennak cu nan chung ah a um a ti. Holy Spirit is the governor in God's kingdom. Hallelujah. So follow his instruction. An chimhmi kha ngai ko. Na ngaih khawh nakhnga Thiang Thlarau aw theih hna kan hau ko lo ma unau hna. Aw theih kong zong ah hin kan buai ngai ngai. Aw theih ti tikah hi atu minung le minung kan i chawnh bantuk aw khem a si hei ti bantuk. A tam ngai a phi kan chuah kho lo huaha lo ho man nih. Asinain Rom chungah fiang tein kan hmuh ni cu Pathian nih bia a kan ruah taktaknak cu Pathian thlarau le kan thlarau aa ton tikah khin a si a ti. Hallelujah! Cucu a thangmi aw zong an si kho, a dingte zong si kho nain Pathian kan thlarau le Pathian thlarau aa ton tik i Bawipa nih a kan chimhmi aw, Bawipa nih bia a kan ruahmi cu hiti minung minung bia i ruahnak in a fiang deuh. A fiang deuh. Bawipa nih bia a kan ruahnak cu Thiang Thlarau thawng in a si. Kan thlarau le Pathian thlarau kha Pathian pennak chung i luh kan i thim i Pathian pennak chung i kan um tikah cucu a si khomi a si. Amen. God is not dead. He can talk, He can speak, He can reveal, He can touch, He can heal. Hallelujah. Pathian hi a thimi si lo, a holh khomi a si, a cawlcang khomi a si, a tawng khomi a si, a damter khomi a si. Cu zumhnak cu kan ngeih tikah cancer zong in an dam ko. Uktu pentu sinak kha dawkaw Bawipa nih a kan pek ṭhan duhmi cu si cu. Cucaah cun Daniel te hna ka zoh hna nga tu nikhat voi thum Jerusalem le hoin thla an camnak a result kha zei si? Kan ṭih ngaingai mi chiandeih he tlon ṭi kha si. Sahrang kan timi kha Daniel nih ṭih ti lo. Amen. A hrut bikmi kan timi langak kha Bawipa nih mi cawmtu a hman ko kha. Ma cucu Genesis ngan pakhat pahnih cu si. Sermi thil vialte cungah uktu an si lai a ti. Hallelujah. Uktu timi hi the nature of God a si. Pathian sining a si. Atu cu kan thlau cu muihnak chung kan umnak kan thlau dih cu a donghnak ah chendeih cu van chim lo fikfa hman kan ṭih tuk cang cu. Kan ṭih tuk zei kan tuah zan kan i hmanh ah kheng thawng kan i thlak. Ha? A cheu kan inn refugee kan rak rat kai kan inn hrawng le bang cu mi zong nih len a kan ngam lo zei ruangah hmaifa. Chiandeih le cakei cu chim hlah, rul hna cu chim hlah, sehrang mi hna cu chim hlah. Hngerhte le hmaifa ṭukṭak man kan ṭih cang hna hi. A zei uktu nemam cu. Bawipa nih ya an cungah pei uktu nan si lai tiah rak kan ti cu. That's the original plan of God. Bawipa nih a hmasa bik i a kan tinhpiakmi cu uktu si ding hi dakaw si cu. Ho he Jesuh Khrih he cucu uk a uknak tangah na luh hmasa hnu ah cu thil cu ra dingmi an si. Tukhal pawl nih Jesuh Khrih sin an va kal tikah an va ton ko. Jesuh Khrih kha an va pehtlaih. An i lawm tuk i kha an pehtlaihnak nih khan lawmhnak a pek hna i zakha Khrih kong thawngṭha kha chet tiah an chim ti kha. Amen. Khoika dah Bible siang nan kai? Khoika degree dan lak tukhal pawl nih a niam bikmi a sifak bikmi an tu hmanh hi anmah tu si lo cu tukhal pawl an tu si lo mi tu an cong piak mi hna khi to si cu an tu kha tlau sual silo an mah nih an liam pal ding khi si. Cu tluk i sifak an si, nautat bikmi an si. Babylon pawl nih an ram an rak ṭhio tikah i vai Syria pawl nih an ram an rak ṭhio tikah tukhal pawl le zei si misur dum cong pawl hi an chiah ta hna. Hi pawl hi cu kan ram ah kan i kalpi hna zongah zeihmanh santlaihnak an nei le lo an ti. Daniel te hna bantuk a fitmi a style mi pawl kha an kalpi hna cu Babylon ah. Kha tukhal pawl nih they are completely uneducated. They are poor. They don't have any education, but they declare the salvation of Christ, the kingdom of God. An chim khawh, an rel khawh, an phuan khawh cu lunglawm taktak in. Cu nun cu kan hmuh ve nak hnga ding caah a zici bikmi cu Bawipa nih a kan putmi pennak pi hi e ti a chungah kan luh ve ding hi si. Asinain mifim pathum kan timi Magi pawl nih khan cun an taklawng in an ra ti lo kha thei hna usih. Taklawng in um ti lo. An rak rat ka hrimhrim khan sacrificial life pekchanhnak nun han ra cang. An chungkhar an kaltak. A cheu nih cun hi hna hi siangpahrang zong an sin ti. Magi pawl hi mu. An rat tikah an ṭhi le an lang he an phu phu an rat tikah khan Herod siangpahrang pa kha a launak kha cu eheu hi hna pawl nih siangpahrang an timi cu lo ka dah vai ka pennak he ka chuh cang ko le ti bak ko cu a zoh tikah an tong tuk cu kha hna pawl an rat mi kha kha hna i van biak ding mi pa cu ti kha a ruahnak si. An kal umnak hi thlakhat hrawng an rau ti si. Kha chungah temung dai hei ti te hna le thlasaram lakah cun rul ṭhalo khi mu a tam tuk cu tlang ngai kuang hei ti bantuk ti um lo khi pakhat khat An ton sual ahcun kha kha thih ding bak a si. An i rak thawhka te hrimhrim hin siangpahrang a si timi theihnak he an ra. Hallelujah. Hi zong hi Laimi hna nih kan bau tuk hoi. Kan ka cun oh, bawi vialte lak ah bawi bik, siangpahrang vialte lak ah siangpahrang ngan bik kan ti nain kan nunnak ah siangpahrang sinak hi a lang kho taktak lo ee. Siangpahrang timi sullam cu a simple bik in chim ahcun a bia el a ngah lo. A ngah lo. Complete obedience is required. You must obey the king. Siangpahrang nawl ngaih lo cu zeitinak? Thihnak. Thihnak. Siangpahrang tiah Jesuh Khrih kan pom ning kan concept hi i thleng seh tuzan thok in. Hika hmai na rat ah hin siangpahrang hmai ka ra tiah i ruah. Thla na cam in inn chung i nangmah te lawng khup na bil zongah siangpahrang hmai ka khup ka bil tiah i ruah. Cu Jesuh Khrih nih a kan pekmi pennak chungah cun pentu siangpahrang cu Thiang Thlarau, the governor cu Thiang Thlarau a si. Kha Thiang Thlarau nih cun hi Pathian bia ning hin lam a kan hruai i pennak chung i a nungmi hna kingdom citizen hna i kan rian ngan bikmi cu kingdom's principle zulh kha a si. Pathian phungbia pennak chung i penmi minung hna ca i zulh dingmi leng in zulh dingmi pakhat hmanh kan nei lo. Cucu zei theihnak he Jesuh cu siangpahrang a si timi biatak theihnak he a si lai. Sinain siangpahrang he khua kan sak tikah siangpahrang duh lo ning kal hlan ngah ti lo. Siangpahrang duhnak le nangmah duhnak kha aa kalh hoi. Cu nih sawh duhmi cu nangmah duhnak vialte kha na chiah ta hau. Kaltak nun kan senior nih a kan cawnpiak lengmang mi kha aa thawk cang ka hin. Hallelujah! Nan amen tuk ti lo. Pennak a free lu nga lai ti lio cu nan amen thang pa atu cu nan amen sai ti lo. Pekchanhnak van ti le cangka ten. Pathian zaangfahnak in New Life ah ka kal pah i New Life te khi kei cu ka sia her. Ya dang thawhlawm vialte tlin in New Life thawhlawm tlin lo. Thong 30 te budget suaimi zei rawn na tlin lo. Why? Kha cu nanmah te nih hal u. Amen. Pekchanhnak. Pekchanhnak. An va kal i Jesuh Khrih kha an va ton tikah an khup an i bil i an bia sawsawh ti lo. An pekchanhmi um. Ma cucu sui le frankincense zihmui le mura zihmui a si. Sui nih a sawh duhmi cu Jesuh Khrih cu siangpahrang a si tinak a si. Frankincense nih a sawh duhmi cu Jesuh Khrih cu Messiah khamhtu a si tinak a si. Hallelujah. Mura nih a sawh duhmi cu Jesuh Khrih misual mi hna kan caah a thi dingmi a si ti a sawh duhmi a si. A tling dih Jesuh Khrih nun ah. Johan paruk te he ka van chim lai kan ngol lai. Cu nun cu atu i Magi kan timi hna nun he aa tlak ngaimi si. Johan paruk khan zeidah kan hmuh khawh kha? Johan paruk ah khan zeidah kan hmuh khawh? Jesuh Khrih nih mi thong nga kha a dangh hna. Mi thong nga a dangh hna tikah khan changreu panga le nga pahnih hmang te khan a dangh hna. Kha tikah khan kha lio ah kan van chim nasa Roman cozah nih khan oppress an tuah tuk hna tikah ahodah kan kham lai, ahodah kan luatter lai, aho dah hmailei kan khuasak kan tintuknak ca kan siangpahrang ca a ṭha lai ti i a bawh bak in rak i bawh lio a si tikah khan Jesuh Khrih nih thil a tuahmi mizaw a damtermi hna, mitcaw khua hmuhtermi hna, mizengmi kaltermi hna, mithi thawhtermi te hna, khuaruahhar a tuahmi vialte an van hmuh tikah khan an i lawm tuk i cu pinah minung thong nga bak kha nga pahnih le changreu panga a van dangh chin tik hna cun eu hi pa bak hi kan siangpahrang ding cu si an ti. Siangpahrang ṭuanter an timh. Hi ni chan ah siangpahrang vialte lakah siangpahrang a si kan ti tikah hin nangmah nih siangpahrang i na hei siter ding khi si lo mu kan i ralrin taktak a hau. Jesuh Khrih nih siangpahrang siter an timh ah khan a duh ma duh hlah a hrial hna. Jesuh Khrih nih a hrial hna. Zei ruang dah cu siangpahrang siter cu Jesuh Khrih nih a duh hnga lo? Nangmah le keimah nih hin Jesuh Khrih hi siangpahrang siter a hau lo. Amah cu siangpahrang a si. That's the nature of God. A sining a si mak kha. Jesuh Khrih naute cawrawi nak kuang an thlim lio zongah khan siangpahrang a si. Vailamtahnak chung i mu Zohchia taktak in misual nang le kei ca i an tar lio zongah khan siangpahrang a si ṭhiamṭhiam. Thlan chung in phum i a thi cang rua tiah kan ruah lio zongah khan Jesuh cu siangpahrang a si ṭhiamṭhiam. A siangpahrang sinak hi zeitik hmanh ah a lang bal lo i a thih lio ah khan a um sawsawh lo thlan an phum ah um sawh lo cu siangpahrang a sinak cu hell i ṭemṭawn mi hna caah va phuan. Hallelujah! Thlan chung an rak um ko kan ti tikah siangpahrang a sinak hell tu ah khin a va phuan ka si. Jesuh Khrih siangpahrang a ser hau lo. Cucaah cun siangpahrang a si cangmi Jesuh Khrih kha siangpahrang ser an timh cun sa zeitin na duh lai? Kan senior hi a senior ah hmaizarh thong kan in ser lai ti lo a duh lai lo cu. Keimah hi dimdim pa na si dimdim pa in kan in ser lai thaizing thong dimdim pa ni cang lai ti ka hau lo dimdim pa ka si cia. Jesuh Khrih zong cu bantuk cu si. Siangpahrang a si cia. Kha siangpahrang a sinak kha thei loin siangpahrang ah ṭin an timh, siangpahrang ah hei ser an timh tikah Jesuh Khrih nih a hrial hna. Hi pa hi siangpahrang kan chiah ahcun rawl hi a kan pek lengmang lai, free meal kan ei lengmang ko lai tiah an ruah. Siangpahrang kha si selaw rak kan uk selaw, khuaruahharnak hi tuah selaw an ti. A cheu nih khuaruahharnak rak kan tuahpiak ti te hna an fial ka mu. Jesuh Khrih kha a duh nemmam lo kha. A thuhtak hna an va kawl i tlawmpal hnu ah khan an va hmuh tikah zia Jesuh Khrih na kan thuhtak an ti. Nannih nih cun khuaruahharnak ka tuah ca hin khuaruahharnak ka tuahmi nan duh ee. Ka pa nih an pek duh taktak mi hi ka pa rian taktak hi nan duh lo tiah a ti hna. Jesuh Khrih an halmi cu sia cun na pa nih tuah hna seh ti a kan duhmi rian cu zeidah a si an ti tikah a thlahmi zumh hi a si tiah a ti. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih kan zumh lo ah hin cun Pathian rian kan ṭuan zong hi santlai lo a si. Mah tiang kha cu an i lawm ngai ko, an cohlan ngai ko. A tang ah van rel ṭhan man u. Johan paruk khi a tang ah Jesuh Khrih nih a hrokual taktakmi biatak cawnpiaknak, biatak a thukmi, a kaumi, minung nunnak, minung sining he aa kalhmi a van cawnpiak cang hna. Zeitin a ti? Mi fapa sa hi nan ei lo i mi fapa thi hi nan din lo ahcun ka zultu si awkah nan i tlak lo a ti. A ka zumtu si awkah nan i tlak lo ti lo maw? Ka zultu si awkah nan i tlak lo a ti. Cu tikah cun zeitin a zultu vialte tunai siangpahrang ah kan ser lai timi vialte cu an i pheu dih, an i pheu dih, an i zukphiak dih. A donghnak ah zultu 12 lawng lawng an tang. A cawnpiaknak har tuk cu bantuk cawnpiaknak cu kan thei bal lo tiah an zai, an phun. Vailamtahnak thawngṭha van chim hin cun Khrihfabu nih kan ei kho lo cu, kan ei duh lo cu. Kan nun lio ca i thawngṭha ṭha bikmi kan nunnak kan kal khawhnak Pathian sunparnak ca Khrihfabu ṭhanchonak hnga ding ca luatnak taktak kan hmuhnak hnga ding ca simi biatak thawngṭha cu vailamtah thawngṭha lawnglawng hi a si. An zul kho ti lo. A zultu cu hal ve hna. Nannih ta zeitin a dang nih cun ka kaltak dih cang hi. Bawipa nangmah sin lo cun khoika dah kan kal lai an ti. Hallelujah. Kannih cu siangpahrang a si ti hi thei hna usila cu theihnak he cun kan nunnak hi laksawng ah putin Bawipa hi bia ko hna usih. Amen. A nunnak a kan pek i a nauta bikmi Bethlehem cawrainak kong chungah chuak i Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih Jesuh Khrih hmang ah kan timhtuah piakmi khamhnak vialte kha vailamtahnak chungah thihnak in phum an sinak in thawhṭhan a sinak a kan limpiak cang i cu a zum i a pennak chungah lutmi vialte cu kanmah duh ning paoh um ngah ti lo. Jesuh Khrih thi thawng in ti loin Jesuh Khrih thi hrim kha din ve kan hau. Jesuh Khrih tuar in mi thawng in ti si ti loin Jesuh Khrih tuar in ve bantuk khan Jesuh Khrih titsa kan ei ve hau. Cucu Khrih thidin le Jesuh Khrih taksa ei nih a sawh duhmi cu a si. Thawng in ti si ti lo, amah Jesuh Khrih bantuk in pentu kan si ve hau. Pentu kan si tikah mi vialte kha kan uk hna lai khi kan kan president zong kan phiuh lai tinak kha a si lo. Pentu kan ti tikah zei si? Cu nun a ngeimi hna cu thihnak nih a kan tei ti lo, thlan nih a kan tei ti lo, ngaihchiatnak nih a kan tei ti lo, frustration nih a kan tei ti lo, op vai mi thangchiatnak nih a kan tei ti lo, huatnak nih a kan tei ti lo, thathutnak nih a kan tei ti lo. Minung i kan tei khawh lomi vialte mi ngaihthiam lonak nih a kan tei kho ti lo. Hallelujah. Cucu pentu kan sinak Jesuh Khrih nun cu a si. Cucu siangpahrang a si tiah na nunnak in na theih i na nunnak in nangmah nunnak hrimhrim kha siangpahrang a simi Bawipa sinah siangpahrang na si Bawipa ka nunnak cu nangmah ta si na sunparnak caah na ram kauhnak ding caah na duh bantukin hmang ko tiah ti khi siangpahrang a cohlan cu si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun a donghnak bik ah nihin ni caan ah i ṭhang ṭhan hna usih. Let us revive spiritually, physically, mentally, financially, educationally. Let us revive. We need revival in our life. You can experience the greatness of revival as you choose to enter into His kingdom, where God is going to give you the great gift of the presence and the power of the Holy Spirit Himself, and He will lead you through. His name also is called the Helper. He will help you live, and you will become the likeness of Christ again. And you can go back to Genesis 1 and 2, where the dominion, the kingdom, the government shall be for you too, as it is for God and Jesus and Holy Spirit. Salm 103 ah chimmi zei si? Bawipa nih a bawi ṭhutdan cu vancung ah khin a hun a ti. Zeizong vialte cungah siangpahrang a si ti cu. Cucaah cun nannih a ṭhawng i a liannganmi vancungmi hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. A nawlbia ngai a duhnak a tuahmi a sal vialte hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. A sermi thil vialte hna ka zawn te ka uar a pennak chung hmun zakip ah Bawipa cu thangṭhat tuah u. Bawipa cu thangṭhat tuah u a ti. Amen. Pathian pennak chungah a biapi bikmi cu Bawipa thangṭhat si. Bawipa thangṭhat kan ti tik hla va sak kha silo kan nunnak hrimhrim kha Jesuh Khrih nih kan caah pek ve bantukin Bawipa caah kan nunnak kan sining vialte pek ti kha a si. Cu ahcun Pathian pennak a kan phurhmi sullam a ngei lai. Jesuh Khrih siangpahrang a sinak sullam a ngei lai i tukum kan hmanmi Christmas zong sullam a ngei lai. Bawipa nih kan zapi te ca thluachuah ko seh.